kaisa patimung tini sung hom doram khai sung chini tini tipra mata asana sarkhlai tomani abon bisingo sung khana ga sini a 1200 dar a school wa room sunai jok sini bukhok jok khoroksa a jaga o sumon chaudhary kaisa teacher bo bono physically mane emon khai khaikya bini private part bin private plane gorogo bo emon khai gokha o serai tabok sino bukhok jok bo lasi jagoi tabuk bo tamhinani bithi sawina kha mane bini condition berai serious tak bo khoisa khamnago tak bono refer khai tongo sini jibisa khamnago o sumon chaudhary bo sikango tongmani bo 1200 dar high secondary school bo teacher khai tongmani kintu bat bo taboka jaga kurikha haipano bo tini saboringoi bo thanga saimia bo amti hai gotona kwbang mangkha 1200 dar school kwbang ma student no bo amti hai gotona angkha sikango bongkha abon bogeno i jagani sini amsani champoni amsani bulukorok bono soji angoi bono kubun jaga transfer khai romani aboni bisingo phano bo tini teisa o school phaioi tini abo hai samung sitra khebekya gai bat chung abono sanamu sungo nadi muti hake mang sini tipra sorok sini tipra sabusarok thungjago cheklagjago rep khaijago romphrejago abo hai ngai tongo কিন্তু ঠিক মতো মাজরামাইয়া তিনি কাই একদম জায়গা মানজাখা মকল বাই নুখা বিনি মুং মানো বিনি এড্রেস মানো বব্ব জায়গা টং जों যতনো সাইমানো जों তাবুক নায়ো দাতি তিনি র পুলিশ রক ফাইজাক जों তা পুলিশ বাই কক সানাই পুলিশ রক তামুং মানে তামুং যত নুগুই থাকা বিটি সাজাক সিনি বুকক জক বক একদম সিরিয়াস কন্ডিশন ক্লাইজাক নুক থাকা বরক তাবুক যদি দাতি ও সুমনো থাঙ্গই এরেস্ট খাই যদি অ্যাকশন নাই আঙ্কাই Sung samponi borok plus tipra sarok nilakai tonglak moni bagai kotor sobati sanai dati o sumondom janang ton romoi bono je raido tomani phasi jel bono riwoi dati no abono sol khari nang ton angchini nai mathang bodol no bisingto abono kone musungo tame hindi bini nok thai jaga saiman tongo bo boro tong sai tongo bo jaga sagir kai saiman tongo abo saimane por যদি তাবুকজিন প্রশাসন যদি বনো ঠিক মতো রমই মাজারি মেখায় কিন্তু আপ্রকাই প্রশাসনী সাগাবো সংয়াসি শুনানি বাধ্য নাই আসলে সানামু সংগাইছি sini pai campur barsodar school kaisa sini satri ba student sini bokok ilija bo bini school soroswati khaya thadini aro bini nijini teacher by no bo tamnai rom phra ba bana otaja khaya na kya teacher ni bumung gai sumon chaudhary bong gai pai lal sora ni jung semono amono la bo abo hai lachimasa ba bana rokhana pore bo lachimani bagai tamnai bini lachimani bagai bo saksesung tamnai bidisana nangka bidisama nola bono jong paisa khomno roga ar klangmo ulo bono sini doctor chikitsa khai naima ulo bono tebo kaham gai tamnai serious ni hote tebo kaham khai mana bono la jong tabo pai sini champar biso jong sini sumon